Mas, aja orang. Eh, lu tahu? Apa tuh? Ini ada hajatan sini sunat masal. Oh, gitu. Main masuk aja lo. Hajar, Be. Hajar baik, hajar baik. Ini ikut-ikutan lagi nih. Ikut, Be. Sikat, sikat itu. Aku tahu. Ah. Bukan kayu gelondongan. Iya. Di Marina. Ambil dari Tembesi. Dulu rombongan asal dari mana? Datang mari mesti permisi. Buset, buset, Sikat. Demen nih kayak gini. Ini sunatan masal. Kalau emak dibilang keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Kami sama rombongan datang dengan segala hormat. Mantap. Mau diterima dengan senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bang, asal lu tahu. Ah. Lu nengok ke atas. Mana tuh? Tuh. Oh iya. Itu ada burung dara sama burung kenari. Dia terbang tuh pakai sayap. Itu rombongan udah datang kemari. Gua pengen tahu apa hajatnya. Tahu aja coba. Gua pengen tahu. Emang nggak dibilang sama marbot dalam tuh? Kagak. Gua capek-capek. Eh bang, kentang bukan sekedar kentang bang. Kentang dibeli taruh di rumah. Aneh datang bukan sekedar datang bang. Lantaran ada acara sunatan masal di Masjid Anima. Lu tahu dari mana? Ya, gua tahu dari ini marbot. Gua kasih tahu gua. Nah, Eh bang, ah, lu beli daging. oh beli daging. Enaknya ditusuk. Lu silakan boleh masuk. Tapi lu harus beliin syaratnya. Mesti ada syarat. Oke. Orang pakai syarat. Pakai syarat segala. Eh bang, daging ikan ada seratnya. Enak di sate sambil dikipas angin. Kalau memang ada syaratnya, sampai mana juga gue jabanin. Iya, pentakut. Aneh dengerin. Dengerin pada semua nih. Iya. Lo kalau mau beli kepiting, Iya. tuh di Barela. Lu jangan pergi ke Tanjung Batu. Jauh tuh. Emang jauh gue ya. Lu pasang kuping biar terang. Gua punya palang pintu. Palang pintu gue. Oh punya palang pintu ente. Eh beribu-ribu burung hantu. Satu turun ke kali kerukut. Beribu-ribu ente punya palang pintu. Satu juga gua nggak takut. Nih lo lihat deh. Nih kenalin nih. Mat Peken pemain organ tunggal. Eh salah salah. Eh lihat ya. Jadi gimana nih? Kita masuk yuk. Masuk. Masuk. Palang pintu gue. Salah. Ini kalau ini gua aja gua. Oh ini dia jawarannya. Gua jawarannya, Bang. Biar hitam, hitam-hitam kereta api. Biar hitam banyak yang nyari. Tunjukin deh permainan lu deh. Eh bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, kudu tahu kali semana. Kalau mau tahu yang namanya jaware, gua tunjukin sedikit permainan. Musik, musik, musik. Mainkan. Awas, awas. Awas, awas. Mana jawara lu? Nah, ini jawara gue nih. Wah ini. Ini si Jampang ini si Jampang. Jawara mana? Ini. Ini bocah yang mau sunat tadi. Ini peserta ke-38 ini bos sunat. Bukan mau sunat, Bang, ini jawara gue. Eh, udah lu masih netek mau kamu berantem. Eh, Bang. Nih, gua kasih duit jagoan. Jagoan, buat apa tuh? Lu ke warung beli kuaci. Punya jagoan kayak gini, tampangnya kayak kurcaci. Ayo bang, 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 bang. Dengar ada. Eh, kuaci bukan sekadar kuaci. Kuaci bisa dibilang empat. Ini kurcaci bukan sekadar kurcaci. Gini-gini bininya empat. Bang, masih udah adu bang, ini bang. Masa Ah, udah, Eh, Bang. Kancil bukan sembarang kancil. Kancil bisa bohongin buaya. Kecil bukan sembarang kecil. Gua mantan gula buaya. Udah, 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 udah. Mana dia? Ya. Awas lu kalah. Musik, musik. Eh bang, berdiri, jangan jongkok, yang sopan dong. Udah berdiri. Jagoan gue. Hah? Segini. Ya, dong. Eh bang, nonton layar tancap dekat Muare sambil makan kuaci. Woi, mantap. Kayak gini, kayak namanya juara. Kayak kurcaci. Gue tunjukin pemain. Yang diantem. Ayo, Bang. Tepuk ame-ame belalang kupu-kupu. Tepukin dulu biar rame. Musik. Ajar, Bang. Ajar, Bang. Serius nih. Keluar. Pegang, pegang, pegang. Pegangin. Tetap sini, Bang. Lagi, Bang. Jangan sampai sebelum disunat sudah disunat duluan sama kamu. Eh bang, gede doang badan lu jagoannya. Ah. Satu-satu hitungan gampang. Lebih susah. Satu tujuh tusuk. Jagoan lu udah tumbang. Boleh dong kita masuk. Kalau coba dari penjara sampai sini udah pada busuk. Iya. Ya berhubung abang udah minum syarat, anak silakan masuk alhamdulillah.